Ngani yathu imetakambele muno ndi imodzi. Mutu umene tikufuna kuti kambirane pano ndi nkhani imene ena mwaimva mwamphekesera kapena ena mwaimva madera ena kapena ena mwaimva pa radio kuti mabishop achikatolika asindikiza kabuku 1 zonyeza ngwazi mpulumutsi wathu, 2 zofuna kupotoza maganizo anthu mdziko muno, 3 kudalitsa chisokonezo pakati pa mtundu wa Malawi. Koma anzanga kuno okambirana kuti nkhani imene ituluke pabwalo ngati pano mwakugwirizana, tapempha kuti olemekezeka anduna abambo atembo ayiponye ndi kuitulutsa nkhaniyo kuti tonse tiyimve bwinobwino. Ena tayimva, ena pena tayimva pang'ono, ena sinayidziwe, koma kuti khandi mwayi tonse pano wakuti tiyimve bwinobwino. Choyamba ndifuna kuthokoza kwa mpulumutsi wathu wamuyaya ngwazi totayachika muzipanda, chifukwa chotilola kuti mwadzidzidzi motere tikhale ndi msonkhano wa atsogoleri wonse achipani mdziko lonse lino la Malawi. Nkhani imene tayitanitsira msonkhano uno ndi nkhani imene ambiri kapena mwayimba mphekesera. Pa Sabata kudatuluka kabuku kake mchizungu nkofira ndi aka. Kabuku kameneka kuyambira lero achita bani nkoletsedwa. Kalipo kachichewa ndesa kuti kali green, kalipo kachitumbuka ndesa kuti kali yellow, koma kachingerezi ndi aka. Lero kuti ndibwere nako kuno andipatsa special permission yoti ndibwere nako ifa cha nkhani iyi. Nikatha nkhani iyi ipita nako ukapereka ku polisi. Nkhani yake ndiyotani? Nkhani yake ndiyoti pachitatu Sabata imeneyi mabishopu wonse m'Malawi muno anapempha kuti afuna akaonane ndi bwana pachitatu. Atapempha wanabodereza anandimbira ndi telefoni pachiwiri fune kuti pachitatu mubwere kuntunthama, chifukwa kumeneko mabishopu apempha kuti akaonane ndi bwana. Koma sana nene kuti chifukwa chake chimene afuna akaonane ndi ngwazi ndi chiyani. Ndiye nthawi zonse kukapita vanthu timakhala nawo kuti mauonera bwana tinenenso mchichewa. Ndi tinapita mabishopu anabwera opanda kukhala achali chinene pawiri ndi amene tinali pafupi pa msonkhano umene. Mabishopu amene anabwera kumeneko kunali Archbishop Chiona, Bishop Mkholi, Bishop Chimole, Bishop Asolali ndi achamgwera panalibe, koma Bishop Chisendera ndi Monsignor Roshie okumzuzu. Koma panali wina amene sanali bishop ndesa amati Father Jiaye. Nditakhala amene muja olemekezekadereza monga mwa masiku onse apereka kwa ngwazi. Tikuthokoza ngwazi anapempha mabishopu kuti abwere kuno, mwawalola ndi awa. Ndipempha Archbishop Chiona kuti anene zimene abwerera. Archbishop Chiona anayimirira ndikuti abwera kuno. Choyamba ndikuonetseni mabishopu anzanga nkuchita introduction. Asiriza introduction imene ija ndiye ayamba kuwerenga pepala. Mpepalamo
sindingathe kunena zonse tatane liwu lilonse koma chimene anabwerera adanena mpepala njotabwera kuno kudzathokoza kukuthokozani ino angwazi chifukwa cha ntchito yabwino imene mukuchita mdziko lino la Malawi. Ufulu tili nawo ndife tomwe akumpingo tili ndi ufulu kupembedza mmene tingafunire. Vatsiriza nkhani ija akukhala pasi achiona kupita wakagwira na dzanja ndi bwana wasaja kubwera wakagwira za dzanja ndi bwana ndi mama ife nkubatuluka tatuluka panja baba wa mapasana moni ndi Archbishop Chiona ngete machitira potuluka tima pasana nomoni ndaba itana ndikuti baba ine mnyumba mwake sindijukulira kusakulira kwanga nkufunira kuti munthu akamapereka ulemu kwa bwana amaoneka koma Archbishop Chiona mmene amankhulira sindaone ulemu wake chifukwa polenga chipepa chawo china kubana amati you pamene tomombo wathu timati your excellency adachita your excellency kapena kawiri kenaka kumangoti you baba wakuti inenso naona ngati kaulemu mmene muja kalechepa tisiyana timangonena kuti pokhala ndakuluakulu mpingo mwina kaulemu kama achepera pamenepo panali pachitatu pasabata yaphulika nkhani akunena kuti kuyambira kunsanje mpaka ukalonga machalichi akatolika wonse vatutsa kabuku wawerengera akhristu wawo wonse kabuku ameneka achita ataki bwana achita ataki boma achita ataki chipani cha Malawi Congress Party pachitatu amalowa amakayamika bwana pasande autuka na boma autuka na bwana ndiye tsopano titayiona nkhani nkuti pasaka buku wakuwerenga tiona kuti inganisi apafupi ayi nkhani ndiyayikulu wani kunjaku kuli nkhani yoti ati multi-party chani 2 akudziwa vanthu kunena kuti chaka chino kuli chisankho chakupalamenti ndiye lero mabishopu nkututsa kabuku kameneka kooneka kuti akufuna kuyamba chipani kabuku kameneka kayambirapoti ndifuna ndinene kuti chimene takwira nacho kwambiri nchiyani chifukwa timaganiza kuti mabishopu ndi amene ali atsogoleri athu ku mzimu koma kundali mtsogoleri wathu ndi ngwazi sitichita mizisi ayi tsono ife tina mitima inabwerera tsopano kuti chisankho multi-party 1961 adachitanso Bishop Tounism ku Blantyre atangomva kuti bwana wawina dziko ndipo kukhala chisankho choyamba 1961 adasankha Chester Katonga ali akhale candidate chipani chake na chauli Christian Liberation Party adarusanso timabuta kenditi lero kakutuka ndipite zimati ndesati yowa ali ndi candidate afuna kuyamba chipani koma chipani cha Malawi Congress Party sichama chalichi ndiye chimene timadabwa kuti kodi kabuku kameneka ndalembera chipembedzo kapena ndali chifukwa zikadakhala ndali Archbishop Chiona akadangumanga nsanja apo nkunena kuti ife pano tifuna kuyamba ndali atsogoleri chipani cha Malawi Congress Party adakaona napo pamene popo chifukwa aziputa koma kwatera nchalichi ndikukamakana nkhani za ndale
nchimene National Executive Committee kuno inakwiya kwambiri nkukapempha kwa bwana ifo bwana sangankhe okha tiyankhe ndife msonkhano wake uno msonkhano wake uno chifoto msamai wale kuna kuti mukamanga nyumba mtauni nambala yake ndi madidi wake amavomera ndi bwana office of the president kumene kwa amatira kuti bishop wakuti ali nyumba mwakuti bishop wakuti ali nzigayo mwakuti bishop wakuti ali ndi mafamu mwakuti bwana amadziwa kuti lero mukuntukwana wina akwanga mtembeleni angatembeleni chifukwa kwina kwake wena akakhala mavuto ampingo amapulumutsa ndi machama nachipani kumidzi kwawo amapulumutsa ndi machama nachipani kwina kwacha nawo phetsera mataya aino amaphetsera mataya ifo kufufuza nyamala leo kuti amauza zienda bwino awo somangofika nyumba zinazi tipalomo ndife mmene khali ndimeneyo bwana chama koma ife yatipira chifukwa chati mchipongwe zikomo kwambiri wachira kumwezi nkhanga zaona ndafuna ndikuthokozeni anduna atira general olemekezeka Bambo Tembo chifukwa nkhani mwayipereka bwinobwino zonse zimene amayembekeza kuti nthumwi azimve ndi zimene mwazitulusa 2 omwe wakupempha kulikula chipani mumpemphe ngwazi tikubwera za mthokoze koma mpeni uli nthumba akuloledwa ubisa munkanjo woyera corona lipakhomo mtanda uli pakhomo apa ndikumamva mawu ajatuluka mucho mutepi mucho palibe chimene ngwazi amachiro chobisika kapena iwo amakanza kuti uchita mobisika koma imva tepi yokhapo zimene anena okha koma chikwanje lumo lili nthumba ndiye Lucifer anafuna kuti akhale ngelo wamkulu akhale pa mpando wa Mulungu sanapite masiku ya mpando sana ukhalire ali ku Jehena lero ndine Archbishop ndifuna kukhala president ndi prime minister wanga sizinapite patali zatuluka lero ndi chipani cha mala ikongese cha muyaya takumana muno mukonjezera pang'ono sana iponye ine zina langa ndine Hilda Manja Mkozi chama ni wazima imboma inola lilongo komanso mpingo wanga ndisesedi ndine somayo jikwiza hani imene kumpando njoso tonena kuti kwadi hani imene iferi yanguleja mpindu wanji kwadi nanga iwowa mpingo ngari kumenewu tusungiranji ifezo mene mpingo mbonise Yehova kuli tusungireja ijo tusungira mpingo umenewu nja agarawa mipingo ine iliyose agarawa mipingo ine iliyose kayazika vina jinamwali kayazika mera jisamba izika ombera manja hani mana kumpando ngwazi walola kuti ife mkomiri muno tikambirane sana ngati ife akolira kumudwa naye nkhani imeneyi ngati kuli mboni za Yehova zimene ife tidavomera kuti tiri kuzifuna chimodzimodzi cheli chimene tiri kuifuna komanso pomaliza achimolewo lero lomwe lino afe ndithu tisazungulira angakufa ngoononga ndifiji afuna kufunira zoyipa muzu imkonderanji ife Satana chiboliboli ngati chimene chije chigalu chachabechabe chilukhala mtauni muno chifukwa cha utsogoleri wa ngwazi ameneyi atutukwanisa fulo mujonenera muja kuti timkosera ifo nthu sadze kuti timakosa mutikhululukire timkosera ife tikhoza kuvulira ife ameneyi atachita zekamachitazo timakosa hoja kodi mabishopu amenewa
akaima kugome ndamatilalikila natanga mkwene uje pasika natipasa tiidya nzona kodi udali kuti umuduka lero udali kuti umuduka lero bangoloro adali kuti Chiona adali kuti Chimole lero kumalero situ kuwafuna amene ho kuti apite kuti kayanga kuli Longwe ka kumchinji kaya ku Blantyre ayenda nseuti akakhala nyumba iti nyumbayo mwini wake ndi ngwazi mseuwo mwini wake ndi ngwazi chilichonse mwini wake ndi ngwazi mwina ngopitatu kumwamba kwa Mulungu mwina tikanapemba zimene kuti atsogole mawu ake ngoti atsogole kumene atamirako ngati iwo anabwerera zachauta izizi si zachauta iyayi tsopano watengera zinthu pa mgongo ngati munomo Malawi muli bata ndi mtendere pachotsogoleri wa zeru wangwazi iwo amanena kuti muli chipembedzo cha ufulu muno kodama tinamiza ndi anthu amene wowo ine mawu anga ngonena kuti bwanji tiyambe taona kuti tiyambe tadikiza chifukwa munomo muli maso wakamuzu muli mano wakamuzu muli ife main body tiyambe taona anthu amenewo kuti tizikamba bwinobwino patika amanena za nyumba zonse zimene wakhalamo ndi zangwazi kuti kayakhale muno muli Longwe kayakhale kudeza kayakhale ku Blantyre kayakhale mbali ina iliyonse malo wano kapena dziko lonse mwini wake ndi ngwazi ndiye ife tiwafuna kuti abwere muno msonkhano muno azamve mene analemberamo athandauze woka amalemberanji amathandauzanji ndiye ife tiwaone ndiyambe ndalekeza tikuwafuna anthu amene wowo abwere kwacha zomveka ndithu tamva mkwiyo wanu pempho lanu ndi chimene mufuna kuti chichitike zina ndine msampha mware mkalapa mpando wabama lino la Lilongwe komanso mpingo wanga wa CCP tingu kufuna osazungulira iya imene munena kuti Chimole akendera kuna mitete kakuti kanku kukasungu iya nduna tikonza mawa popeza ngwazi ali konkuno zina timango kuti chabwino ngwazi mkamanye munga ife kuno tikonza zimenezi ndamuuza ngwazi kuti ife kuno kuli Longwe ntchito athu timakonza boma lake ndi lino la Lilongwe sitisewera iya kani nduna ikangusewera timakonza ine pano ndikufuna ndikuwuzeni ndili nawo amponda awalya ndipo mawa ndikufuna ndikuwuzeni nyumba imene kutchulidwa ya Bishop yotina sikisogolo kufasogolo mwipeza kuti ili bwino ubwino wake sitigumula iya koma wangu uona matching woka kuti usereke sudzatuluka mnyumba imeneyi ndikubwerera kupita ku ofisi kwathu ukachita ripoti kuti asina chileka ndikuyena koma tangumuze kuti wasatuluka tilulonjeza pano lero wasati mawa iya zimene tiunenaza nduna ife zimene otichitira ngwazi otichitira zinthu zazikulu kwambiri ifeyo sitakhala wanthu ufikirana pano koma anthu 5 iwa tingukonzakonza pano pa Lilongwe 1 Blantyre 1 uko Beza 2 3 kumzusu zimenezi izo mwina mwache sizivuta uzikonza iya tikonza mkachetechete koma ngati mugole bwino tingukumva kuti uyu ali pathupi mwamchotsa mwina ali kumudzi kwawo chifukwa tisampezi kuti ali mnyumbamo iya anduna ndikuwuzeni ife ngakhala atsogoleri onsewa akambe muno ntchito yawo nkuzaza komanso pointi yake inkukhale ngakhale muno lere ndisiwe nasanganira kuti iya imakamaka pamenepo kapena atikonzeremwa kuti wasatheka iya koma cholinga chathu ife tingukonza anthu 5 years 5 years tikonza chichalatu chotukonza sichamasalerato simasalerato ndikunena zimenezi anduna 1964 yufi yake nachoka kuno nachidzanja ukalowa kuzomba ndipo mukudziwa inu yufi yake
zinazitu timangu nena ndetu kunena kuti wina asachechemeya tikonza zimene zilikonza. Ine zina langa ndi Archbishop Musa kukhala pa mpando boma la Mangochi. Makamaka nkhani ine mpingo wanga ndi wa Chisilamu. Nkhani makamaka ine ndikhuza mumtimamu pangani yopezeka kuti ku Mangochinso alipo wina amene ali mgulu limeneli. Ndiye mumtima mwanga ine ndiwawa kwambiri. Chabwino tikuziwa kuti iyi ndi Congress. Tipembezo kwa akuluakulu kuti ngani imeneyi ayiyang'anizire kwambiri kuti tione kuti kodi anthu amene amachokera pati. Kuyang'anizira kumene ndikunenaku nangazi kuti wafufuza amene ife tisifufuza kumuzi. Mnayipeza kaleti. Ya izikwambo kwambiri. Izikwambo kwambiri. Iyayi makamaka nanga kulangulaku kwacha ndikhulungira chama la ku Mangochi. Mundibasi 1 minute yoka. Bwana. Aliyense muno amvesese kuti umboni wonse tili nawo kuti mabishopu achikatolika atukwana ngwazi, anyoza chipani, achita zosayenera. Sitipitanso kwina kukafufuza yayi. Ndanena kuti muno omoti kusiriza kwa nkhani imeneyo titizayikambanso hayi. Ndiye tangofuna mutuze maganizo anu kuti kodi mabishopu amenewa kodi tifute polero kapena bwanji ndezifuna ife basi. Umpando ngani izi kuti ine libana nimalangulira muli kupita atukonko. Chiwanda nena kuti ndamvera ngani ndikwiza chimene ndikwiza apaseni mwayi popeza ndaongolera nkhani tsopano ndaongolera sipizana chairman sili kwafuna kwatiza solali achoke azipita kana ndikuita azipita kuno kwatu kuno ku Mangochi sili kwafuna achoke ziwa mukwambiri. Ine ni Hilda Nyirongo chera kano wa mama kurumpi bakatolika ala ni makakobera na Yesu bakatolika Yudasi akatemwa nacho mene na Yesu. Yudasi atatemwa na Yesu Yudasi. Yesu akatemwa huyu kwa kutemwa kawancho. Kwani mwani huyo ndi akaendera mseri. Mpaka kapangana na afiti hawo. Baheni hawo. Kuti pana kumuona pata ungana pati kulia pale. Pana kumfyofyota hapa. Ni kumpani njuu ni mwani wa mkome. Sindi kukarika kuti pagulu la mabishopu apa amene wawili apa kwambiri ndi Bishop Roshie, Monsignor Roshie. Muzungu uyu ndi wa ku Ireland. Wako Ireland ndi akatolika ako Ireland ndiwo wononga mpendere muziko la Ireland. Southern Ireland, Northern Ireland ndiwo waononga mtendere kaviri kuli zambiri kumene uku akuchitisa ndiwo amachachi ndiponso ambiri ndi akatolika. Oyo Monsignor Roshie ndi wa ku Ireland uku ndiye kukhala patali ndi kwawo uko kukhala kuno akuchita practice za komweko kwa ife kuno ndiye kupeza mabishopu akuda opusa monga achionawa kuona monga Chimole aba kuona wena aba akuchitira ko practice talika bambo fala ko funze kwambiri kachimalale ko funze kwambiri ndiko kalisinia kwambiri kwa amabambo gali kumpoto saa kumfuna Monsignor uyu kuti amukweze akhaleko bishop saa kumfuna akuti ngwa ndeu ngokonda kulimbana choncho zambiri koma bambo ameneyo wa Malawiyo kukamba naye Roshie sanga chitekana panga argument yeni muchi French muchi Latin muchi Ingerezi choncho saa kumkweza chifukwa ngophunzira ngwanzeru kwambiri. Ndiye ndikuona kuti awa achiona ndikupusa kumene kuja mmene timaonera esanga chitekatu pa Bishop Roshie esanga chitekatu pa Bishop Roshie sanga chitepokani
ndiye akungovalembera lembe iye wakutenga ma influence yakwawoko kumene amakamba zamati pate ndiye iye ndilowesa michechi mabishop opusawa ndivachitira lembe musaine imwe ndinu mukakhale pasogolo mukanene kwa ngwazi anthu awa mabishop awa achita mwano wa ukulu kuziko la Malawi lino ndi mwano wa ukulu isa Malawi sitikuganiza palipose kuti Amalawi tingachite mwano wa mtundu umene uwo ndiye ndikuona kuti kukalipa kumene takalipa uku ngati tilekeza pomwepo pa kukalipa kumene ndawona takalipa ambiri siti wapasa hali yote akanene akapereke report ngati tilekeza panjira siti wapasa hali yote akanene report kongwasi kuti tiwapase administrative secretary at treasury general kuti akanene kuti ngwazi kuna conference asogolewa sana gwera chimene agwirizana sichingati agwirizana ukali kuti chikhale chimenecho ndichi akanene ndiye kuti palibe report kuti akanene agwirizana ukali akalipa kwambiri palibe ndiye ine ndikugwirizana ndi chairman au kasungu anduna regional chairman nduna ya malonda mai uku ananenanso kuti anthu awa tibasatire mabishop awa tikumane nawo pokumana kwache tisange akulu angapo komweku akakumanena abaitane akambe nawo kwacha ziwani kuti mwakalipa ngati mukufika pa kuti tikonze mawa ndiye kuti mwakalipa kwambiri muntu kuti aoneke pamaso pano apa amukonzati ndiye ndisamapereke mwayi wa mikono ina ndafuna kuti ndikukumbuseni wani mene ayalira nkhani olemekezeka minister Atembo ndikuzabwera olemekezeka Babu Juma ndikubwera asibambo uku kubwera asogolera azimayi uku ndikubwera so othandizira uku nkhani ikufunika ansa imodzi lero zuwa lisanalowe ndafuna ndikumbuseni chimenechi popeza ni Malawian bishops ifeyo ngati chifani anda kamuzu ndi boma anda kamuzu sisi kwa chitarekona izisamina ni mabishopu ati Malawi nde ajoke summary number 1 chifukwa pali ganizena kuti mwabwerese kuno sopandifuna ndikuuzeni ineyo ndichite declare my interest ngakandi ndi chairman kuti Bishop Chimole ndichiona abwere pa gate apa yomanga ngwati kuno ife tipa saho apo yayi tipa anyamata yusigawa sangalole kuti kapirikoni kwacha ifeyo sitingawa kuti kapirikoni arasimusekwechise kwa apa yayi sitiola ndiye nkhani imeneyo yakuti abwere mutikhulukire chifukwa mukana na chama na kulilongwe kuti timuone tinkanjo ali pakhomo apo ife tipa mukuona ndi maso tubati kunena zoona ndifuna mndikhulukire ine chama ni please bebani koma ndafatusa magazi wangu nkhani ndiye kuti mabishopu a Malawi achita chipongwe ngwazi ndiye sitikwafuna kutakale mabishopu Malawi mu 1 2 ngwazi watipa samwayi kuti pita tukakambirane takambirana muno chasa ndikufuna muza kwazi maganzi watu kuti mabishopu a Malawi siti kwafuna kuti akhale mabishopu muno ayi
achoke. Komanso tifuna kuonjezera bishopu na amene wakhuzidwa ndi nkhani imeneyi ifeyo amalavu titifuna kulowa nchali chimwache ayi ngati asowa wakafufuza kumene asowera ife timaziwa kumene masowa. Ndifuna kuchita declare ma interest anga tsopano chifukwa ifeyo pamwambo wathu kwenitofirazo sitimati kuti kakonza munthu timakanena kwangwa kuti kakonza yayi sitimanena yayi aziwa bwenzi mkazi ntchito yache tikulamulira kukazikisabana ndi mtendere sikumusokonezera ntchito yachenso yayi wosokoneza akapita timati kuti anapita wapita. Ndiye muno kana amabishopu tichite waiti tsopano nditseke kuti ngwazi azikangomva zimene zakuthaitsa kuti nkhani zatani zayimaliza chifukwa mwana sangakukwanira bambo wako iwe kumapita kumakaneraso kuti bambo hey mamba John amanena kuti akuti chakuti chanu ndiye kuti mwana wa ulemu ife tikangopereka ripoti kwa ngwazi kuti nkhani zayimaliza anthu akwiya anthu amene achoke m'mipando koma ngati simwaona bwana musafuse kumene apita mungotisiya.